الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray kadi adii ko musiɓɓe julɓe, en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en juule dow Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haray ɓaawo ɗum non, kañum kadi en seeraali, hiɗen jokkito nde ɗo deftere men woni wi'eteende Al-Mabadi'ul Mufidati fi Tawhid wal Fiqh wal Aqida. Woni deftere nde anndanteeɗo ma ko Cheikh Yahya Al-Hajuri woni ko windani en nde. E haray no en janngiino haa ko dambugal jeegaɓal, hannde hiɗen ko dambugal jeeɗaɓal. Woni nokku, يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فإذا قيل لك ما معنى لا إله إلا الله، فقل معناها لا معبود بحق إلا الله. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وقوله تعالى: ذلك بأن الله هو الحق. Nam, haray musiɓɓe julɓe, ɓe ɗo karamokooɓe Cheikh Yahya Al-Hajuri ɓe maaki o, فإذا قيل لك, si a wi'anaama an neɗɗo on a lanndaama, ما معنى لا إله إلا الله, innugol mo konngol لا إله إلا الله, ene ɗum honɗum firti? Si a lanndaama ɗum an julɗo on, ɓe maaki, فقل, wi'u, معناها, ko ɗum ɗon firti, woni ko yo on tigi wi'u, لا معبود بحق إلا الله, woni alaa mo no rewee e dow goonga, nafo rewuɗo on, lorro mo rewaali on, si wonaa Allah on. Ay, لا معبود, alaa mo no rewee, بحق, e hoore goonga, إلا الله, si wonaa Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɓe maaki, والدليل قوله تعالى, ko tindini ɗum ɗon, ko konngol Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah wi, فاعلم, anndu, أنه, ko woni, لا إله إلا الله, alaa mo no rewee dow goonga, nafoore ɗon, lorra mo rewaali on, si wonaa Allah on. Hiɗen anndi ko oɗo aya Qur'an, Cheikh Abdullah ibn Abdul Wahhab ɓe addi ko deftere maɓɓe woni Usulu Salasa, ɓe maaki wo hino waɗɗi neɗɗo on nde o atorta e janngugol haa faama ko adii nde on tigi golli, honno gollitirta e on tigi yo noddu kañum kadi e mum. Ɓe inni, والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Cheikh Abdullah ibn Abdul Wahhab maaki o, فبدأ الله بالقول قبل العمل، فبدأ الله بالعلم قبل القول والعمل. Wonde neɗɗo Allah on o fuɗɗorike e oɗo aya Qur'an. Ko waɗɗi neɗɗo on tawa, أولا, ko yo o janngu. ثانيا, o gollitira. ثالثا, o nodda non e mum. Woni jooni en yiiɗo, أنه, ko woni, لا, ay فاعلم, woni ya janngu. أنه, ko woni, لا إله إلا الله, on tuma si non kon ko jannguɗaa, gollitira haala ɗum ɗon. Woni لا إله إلا الله, alaa mo no rewe e dow goonga, nafoore ɗon lorra mo rewaali on, si wonaa Allahu tabaraka wa ta'ala. Woni ko ɗon kañum kadi, وقوله تعالى, Allahu tabaraka wa ta'ala o wi, ذلك, ko woni, بأن الله, no Allah on dey, هو الحق, kanko woni goonga. Ko wonaa Allah on ko meere. Haray Allahu tabaraka wa ta'ala هو الحق, kanko woni goonga e kala huunde. Ko kanko tun haana reweede, ko kanko tun haana huleede, ko kanko tun haana jorteede, ko kanko tun haana tanƴinoreede, ko kanko tun kadi haana añireede fii mum, ko kanko tun woni haana yiɗireede sabu mum, ko kanko tun woni lerɗiteeɗo sabu mum, ko kanko tun woni on mo ananteeɗo mo folirta sabu mum, ko kanko woni añirteeɗo sabu mum e kala huunde. Ko Allahu tabaraka wa ta'ala woni ko hannde e mum, e dow, e ko kelli kon. Woni فاعلم, anndu, ذلك, ko woni, بأنه, no Allah on, هو الحق, ko kanko woni goonga. بأن الله هو الحق. Naam, man jannge, ha? فإذا قيل لك, si a wi'anaama, ما معنى لا إله إلا الله, ko honɗum firti konngol لا إله إلا الله? فقل, wi'u, معناها, ko ɗum ɗum firti, لا معبود بحق, alaa reweteeɗo e dow goonga, إلا الله, si wonaa Allaahu on. الله. والدليل قوله تعالى. والدليل قوله تعالى. Ko tindini ɗum non ko konngol Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko tindini ɗum non ko konngol Allahu tabaraka wa ta'ala. فاعلم. فاعلم. Anndu. Anndu. أنه. أنه. Ko woni. Ko woni. لا إله. لا إله. Alaa reweteeɗo e dow goonga. Alaa reweteeɗo e dow goonga. إلا الله. إلا الله. Si wonaa Allahu on. Si wonaa Allah. وقوله. وقوله. E konngol Allahu toowɗo on. E konngol Allahu toowɗo on. ذلك. ذلك. Ko woni. Ko woni. بأن الله. بأن الله. No Allahu on. No Allahu. هو الحق. هو الحق. Ko kanko woni goongaajo on. Ko kanko woni goongaajo on.